Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Ee, a pakhatnak ah Bawipa a lawmhtertu thil hi thi tampi um. Bawipa a lawmhtertu thil hi tampi um ko nain cu chung lak cu chung vialte chungah pakhat pahnih te vun chim ka duh i cucu nun an nunnak in an nunnak in zei bantuk minung nih dah Bawipa hi a lawmhter timi te kha nihin ah hrawm kan duhmi hna si. A pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu Israel an nun an lamthluan te hi vun zoh ta ka duhmi si. Kan theih bantukin Israel miphun cu Bawipa nih a thimmi hna miphun an si i Bawipa nih thimmi miphun, Bawipa nih hruaimi miphun, Bawipa nih umpimi miphun le Bawipa nih thluachuah kamhmi miphun an si. Cu ve bantukin Bawipa nih Israel pawl cu a thim hna i a kamhmi hna ram zongah hruai a timh hna bantukin Israel pawl cu kum zeimawzat kum 4 Egypt ram chungah sal an tan hnuah Jos Moses hmangin Bawipa nih Israel sal ah a tangmi Israel pawl kha chuah a timh hna i Bawipa nih kamhmi ram Kanaan ram lei panh dingah Moses kha a thim i Moses hmangin Israel pawl cu a hruai hna ti kha kan hmuhmi a si. Cu kum 40 chung ramcar ah an vahvaihnak ah Egypt ram in Kanaan ram panh lei in an kalnak an lamthluan vialte hi kan zoh ahcun an caah harsatnak, an caah lungretheihnak, an caah buaibainak lawng tein a khatmi lamthluan ah Israel pawl kha an kal ti kha kan hmuhmi a si. Bawipa nih thimmi miphun, Bawipa nih hruaimi miphun, Bawipa nih kamhmi thluachuah kamhmi miphun an si ko nain saltannak ram Egypt ram in thluachuahnak ram Kanaan ram lei ah an panhnak kum 40 chung an vahvainak lamthluan vialte zoh tikah harsatnak lawngte le buaibainak le lungretheihnak lawng tein a khatmi lamthluan ah an kal ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn tiah vun tenh ta ka duhmi cu dom le nau nihin ah Bawipa nih Calvary Jesuh Khrih thisen Calvary tlang i a kan khamh bu ah Bawipa nih a dawtnak in khamh kan si bu ah Bawipa nih a vel thawng in khamh kan si hnu ah kan Khrihfa nun kan piangthar hnu ah hrinthannak kan co hnu ah kan Khrihfa nun lamthluan vialte zoh tikah harsatnak chungah hin kar a hlangmi kan si ti te hi a pakhatnak ah hin vun langhter ta ka duhmi si. Israel pawl zong nih kum 40 chung an lamthluan kamhmi ram an phak an phak khawhnak ding caah an lamthluan vialte zoh tikah hin harsatnak lamthluan ah hin an kal i harsatnak lamthluan Bawipa nih hin a hruai ko hna. Cu ve bantukin nihin nang le kei Bawipa kan i bochan bu ah Bawipa sinah thla kan cam bu ah Bawipa kan i tlaihchan bu ah hin minung kan kan lamthluan vialte hi harsatnak thlichia le tilet le lungretheihnak le vansannak cungah hin Bawipa nih hin a kan hruai ko ti te hi nihin ni ah hin hika ah hin thazang pai kan duhmi hna a si. Israel pawl zong an i timhmi ram an phak khawhnak ding caah cun Bawipa nih harsatnak chungah lam a hruai hna bantukin nang le kei zong nihin ah Bawipa a sunparnak kan co khawhnak ding caah Bawipa a sunparnak kan hmuh khawhnak ding caah cun Bawipa nih harsatnak ton ding ah hin a kan sianh ton ko ti kha a pakhatnak ah hin vun langhter ta ka duhmi si. Culawng si loin Israel pawl nih kum 40 chung ramcar ah an vahvainak vialte kan zoh tikah hin raldohnak lamthluan ah an kal. Egypt ram in an chuah ban an chuah bakin tlawmpal ah Rili Sen an phan. An ca Rili Sen an hmai ah um. An hnulei ah Egypt ralkap pawl nih an dawi hna. Rili Sen an tan hnu ah rawl ei awk an ngei lo, ti din awk an ngei lo. An lamthluan vialte zoh tikah hin ral an dohnak lamthluan in a khat ti kha fiang tein hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah dawmi unau hna hika chimh ka duhmi cu kan Khrihfa nun ah Bawipa nih a dawtnak i a kan khamh hnu ah khamh kan co hnu ah a vel thawng in khamh kan co hnu ah kan Khrihfa kan nun lam kan nunnak lamthluan vialte ah hin raldohnak lamthluan ah a kalmi kan si timi hi lungruah philh hna hlah usih ti kha thazaang pai kan duhmi hna a si. Kan Khrihfa nun Bawipa nih khamh a kan co tel hnu ah khamhnak kan co hnu ah hin Khrihfa nun kan nunnak kan lamthluan vialte hi ral a do pengmi lamthluan ah kan kal, ral a do pengmi lamthluan ah ka a hlangmi kan si ti hi nifatin te kan nunnak ah hin zeitik hmanh ah philh hna lo usih ti kha hika zan ah hin a pahnihnak ah thazaang peng kan duhmi hna a si. Egypt ram Bawipa nih Israel miphun hna zong Egypt ram in kamhmi Kanaan ram an phanh khawhnak ding ah hin an phanhnak ding caah hin Bawipa nih raldohnak lamthluan ah a hruai hna. Bawipa nih harsatnak ram chung ah a hruai hna bantukin nihin kan nunnak ah hin ral a domi lamthluan ah nifatin te a rami Bawipa nih a kan pekmi ni le chan vialte hi Bawipa nih ral do ding ah a kan pek i nifatin te kan nunnak hi ral a do cuahmahmi lamthluan ah kan kal timi hi zeitik hmanh ah philh hna lo si ti kha a pahnihnak ah sawm kan duhmi hna a si. Nihin ni caan ah kan thlarau caah ral dohnak, kan taksa caah ral dohnak a phunphun lamthluan ah a kalmi kan si. Phundang in vun chimh ahcun nihin ah minung nih kan duh lo bikmi thihlonak te pawl, cun zawhfahnak te pawl, cun Malaysia chin in kan chim ahcun tlaihkhihnak te pawl, cu a dangdang halnak vialte zong hi kan duh lomi vialte hi kan hmai kan lamthluan ah a um pengmi a si. Cu vialte zong cu vialte zong cu kan tei khawhnak ding caah ral a do peng cuahmahmi minung kan si. Ral a do cuahmahmi lamthluan ah a kalmi kan si ti hi nihin zumtu nang le kei nih kan philh lo ding ah hin a biapi ngaingaimi a si ti kha hika in vun langhter ka duhmi a si. Cu lawng si loin nihin ah kan thlarau li thlarau li kal kan hlannak zong ah hin thlarau thil i kal kan hlan cuahmah hna zong ah hin thlarau li zong ah ral a do cuahmahmi lamthluan ah hin a kal a kalmi kan si ti hi philh hna hlah u sih ti kha hika zawn ah hin chim ka duhmi si. Nihin ah kan duh lomi Satan tukforhnak, kan duh lomi suiselnak, kan duh lomi thlarau mitli in kan hmuh khawh lomi thlarau lam kal kan hlam kal kan hlannak ah kan lamthluan ah hin kan min i hmuh khawh lomi, kan kut nih tongh khawh lomi Satan rianṭuannak vialte chung zong ah hin cu Satan rianṭuannak vialte vialte zong cu a do cuahmahmi lamthluan ah hin a kalmi kan si ti kha kan nunnak ah hin philh hna hlah u law ni Bawipa nih a kan pekmi ni le chan vialte cungah hin taksa lei ah thlarau lei ah ra a do pengmi lamthluan ah a kalmi kan si. Minung kan nunnak hi kan thih tiang ral a do cuahmah pengmi le raldonak lamthluan ah a kal pengmi kan si kha zeitik hmanh ah philh hna hlah u si ti hi hika zawn ah hin thazaang pai kan duhmi hna a si. Cu ve bantuk in Israel pawl cu Canaan ram phanh lai ah Bawipa nih lam a hruai hna i Moses man Bawipa nih lam a hruai hna i Canaan ram an phanh lai te ah Bawipa nih Moses kha a chawnh i Moses atu cu Canaan ram kamhmi ram an phanh cang lai caah minung miphun 12 an si bantukin minung 12 thim hna law cun kamhmi ram Kanaan ram cu va ngiat tuah hna seh tiah Moses kha a chawnh i Moses nih Israel miphun chungin 12 minung a thim hna i kha nan va kal lai i Bawipa nih a kan kamhmi Kanaan ram chungah nan va kal lai i cu ram cu nan va ngiat lai. A ti le tlang a ṭha maw? Cun a vawlei dah a ṭha maw a chia? Cun fing le tlang dah aa dawh maw dawh lo? Cun a theipar ti le rawl dah a ṭha maw ṭha lo? Cun kulhnak vampang dah an tuah maw tuah lo ti bantuk. Cun cu chung i ummi hna minung tah zei an lawh? Mi hme maw an si, mi ngan maw an si? Hi ram hi Bawipa nih a kan kamhmi ram hi zei an lawh ti kha nan va ngiat lai tiah Moses nih minung 12 a thlah hna i minung 12 nih an kal tikah cu Bawipa nih kamhmi ram Kanaan ram cu an va ngiat tikah an 12 ning tein Kanaan ram an phan. Cu tikah an va zoh tikah Bawipa nih a kamh hna bantukin a khuatlang um, umtu dai a ṭha, a vawlei a ṭha, cun cu chungin ummi hna minung zong an ngan. Thi vialte kha an hmuh tikah Bawipa nih a kan kamh bantukin cawhnuk le khuileti a luannak ram cu a si ko tiah an ti. Ni 40 chung an va ngiat hnu ah cu mi ngiathlaitu minung 12 cu an ra kir i Moses sin an phanh tikah an bia chimh a dang. Hi minung 12 hna nih an kalnak hmun a khat. Hi minung 12 hna nih an hmuhmi vawlei a khat. Hi minung 12 hna nih an an kalnak an hmuhmi an thi vialte a khat dih. Sihmanhsehlaw Moses sinah an kir tikah cun an ruahnak a dang. Minung 12 nih minung 10 nih hi minung hna cu an ngan tuk caah hi ram cu kan tei kho lai lo. Hi ram cu minung ngan lawngte an si. Annih cu kan annih sinah kannih cu khaubawk menmen te kan si. Hngerhte bantuk te kan si caah kan tei kho lai lo tiah an ti. Asinain Joshua le Kaleb nih cun hi ram cu Bawipa nih a kan pekmi a si caah kan tei ko lai. Zazok te va kal u sih law an sinah va um u sih law tiah an ti. An ruahnak a dang. Hi cawnte ka vun rel tiah ka lung, ka lung chungah vun um ngaimi cu minung 12 an si i minung 10 nih cucu kamhmi ram ah i minung hna cu kan tei kho hna lai lo tiah an ti. Sihmanhsehlaw minung pahnih nih cun Bawipa nih a kan umpi lai i kan tei ko hna lai i kan caah hihi cu kan caah rawl menmen an si ko lai tiah an ti. An kalnak hmun aa khat ko, an zohmi hmuh thil aa khat, an tokthammi vawlei le thing le ram aa khat. Sinatein an ra kir tikah cun an ruahnak a dang. Hi lio te ah hin Moses nih hin atu nih hin kan chan bantukin nihin ah hin kan chan bantukin Moses nih hin mi tam deuh hnatlaknak in vula la sehlaw Israel miphun hin zeitik hmanh hin Kanaan ram hi an phan ti hnga lo. Kha si ahcun mi tam deuh hmuhnak in mi tam deuh ruahnak le kan lak lai tiah rak ti sehlaw zeitik hmanh ah Israel miphun nih Kanaan ram ah a phan kho dingmi an si lo. Sihmanhsehlaw minung pahlei pahra nih a chia lei an hmuh, minung pahnih nih a ṭha lei an hmuh tikah Moses nih zeidah a tuah ti ahcun Bawipa sinah thla a cam. Bawipa sinah a chawn i Bawipa sinah thla a cam ti kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Zeiruang dah Bawipa nih a fial hna i kamhmi ram a va zohter hna tikah minung pahra nih zeiruangah na kan tei kho hna lai lo? Hihi cu mingan an si ca kan nih cu khangbok men te kan si, hngelhte men te kan si, kan tei kho lai lo tiah an ti si ahcun minung pahra nih a liamcia i lam a kan hruaitu kha aho si ti kha an thei lo. A liamcia i a kan umpi tu kha aho si tiah an thei lo. Anmah le mah kha an i zoh i anmah le mah kha mah kha an i hmu tikah hi minung hna kan tei khawh phun miphun an si lo. Hi pawl hna kan tei khawh hna lo tiah an lung a dong ti kha kan hmuhmi a si. Hika zawn ah hin vun tawh ta ka duhmi cu dawmi unau hna, kan nunnak kan Khrihfa kan si hnu ah nunnak lamthluan ah rah a lu cuahmahmi kan si lio ah hin kan nunnak ah na nunnak ah hin nangmah le nangmah naa zoh peng ahcun na nun a vaivuan peng lai. Na nunnak thlarau lei raldohnak lamthluan, taksa lei raldohnak lamthluan na kal cuahmah lio ah hin vawlei thil nangmah le nangmah naa zoh peng ahcun, nangmah le nangmah naa hmu peng ahcun na nunnak vaivuan peng ko lai. Hi minung pahra nih hin anmah le mah kha an i zoh. An kut le ke, an thazaang kha an i zoh. Minung an zoh hna, anmah an i zoh tikah hi pawl hna kan te kho nai lo an ti. Nangmah le nangmah na nunnak ah hin vawlei thil, na pawngkam a ummi thil kha na zoh in nangmah naa tah peng ahcun na nunnak a buai peng ko lai, na vaivuan peng ko lai. Nihin ah kan chim bantukin chan tiluan a si. Nihin ah vawlei cung i ummi chan tiluan zong kha na vun zoh peng i na vun dui peng ahcun nun vaivuannak hi chikkhat te si. Asinain Joshua le Caleb nih cun zei an zoh ti ahcun hi minung hna hi cu Bawipa nih a kan umpi ahcun kan tei ko hna lai. Zeiruangah ti ahcun Egypt ram in kan rak chuak i kan hmai ah rili sen a rak um lio ah kan hnulei ah ralkap Egypt ralkap an um i kan hmai ah rili sen a um lio ah Bawipa nih a kan umpi i rili sen a kan tampitu kha kan Pathian a si. Rawlṭam in ramcar a kan vahvai lio ah van in mana a kan thlatu kha kan Pathian si. Ti din awk kan ngilh lio lio ah lungpi chungin ti a kan petu kha kan Pathian a si. Cucaah cun Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun, Bawipa nih a kan pi ahcun hi ram cu kan te ko hna lai. Hi ram cu kan ca rawl men an si ko lai tiah an ti ti kha hika zawn ah fiang tein ka hmuhmi a si. Hi zan ah vun chim ka duhmi dawmi unau hna, na nunnak ah hin Bawipa nih lam an hruainak kha vun ruah hmanh. Bawipa nih an zohkhenhnak kha vun ruah hmanh. Joshua le Kaleb nih cun Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun an ti. A liam cia lio i lam a hruainak hna kha an hmuh tikah cun Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun hi ram cu kan te ko hna lai an ti. Anmah le mah an i rinh lo. An thazaang an i rinh lo, ziah an i rinh? Bawipa umpinak kha an i rinh. Bawipa a lunglawmhter kha an i rinh ti kha a pakhatnak ah kan hmuhmi a si. Tuzan hin a chim ka duhmi cu dawmi unau hna, kan nunnak kan lamthluan vialte kan nunnak lamthluan ah hin Bawipa kha i bochan law, Bawipa kha sining dihlak in i bochan law, nangmah fimnak na thi ti khawhnak kha rinh loin Bawipa a thi ti khawhnak kha i rinh law, Bawipa nih na lamthluan ah hin amah nih khan lam an hrui ko lai. Na harsatnak chungin Bawipa nih an kilven lai. Na zawtfahnak chungin Bawipa nih damnak an pek lai. Na lungretheihnak chungin Bawipa nih hnangamnak chungah an hrui ko lai. Nangmah le nangmah kha i zoh hlah. Bawipa kha zoh law, Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kha hngah ko. Amah belte cucu lam kan phanh khawhnak ding caah, cu lam hluan i kan kal khawhnak ding caah cun a pakhatnak ah Bawipa a lung lawmhter kha a biapi timi te kha hika zawn ah chim ka duhmi si. Joshua nih zei a ti ti ahcun Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun a ti. Bawi amah thil sining kha a rinh lo, a thi ti khawhnak zong kha a rinh lo. Bawipa a lunglawmhter kha a pakhatnak ah aa timhmi a si. Nihin a dawmi unau hna kan lamthluan vialte ah kan Khrihfa nun lamthluan ah hin Bawipa a lawmhtermi thil kha a pakhatnak ah kan zoh i Bawipa a duhnak, Bawipa a nawlngaihnak, Bawipa biakamnak le Bawipa duhnak kha a pakhatnak ah kan zoh ahcun kan nunnak kan lamthluan ah hin Bawipa nih hin lam a kan hruai ko lai ti kha hika zawn ah hin pakhatnak ah hin vun langhter ka duhmi a si. Cu bantukin Bawipa nih Joshua le Kaleb nih Bawipa lunglawmhter an ti bantukin Moses zong nih Bawipa duhnak kha a vun kawl tikah cun Bawipa nih a lam a hruai hna i Israel mi pawl cu Kanaan ram ah cun a lutpi hna. Sihmanhsehlaw hika zawn vun tet ta ka duhmi cu Bawipa a nawl a ngai lomi, Bawipa lunglawmhter lo, lung a lawmhter lomi, a vuivaimi minung kha cu hmun ah cun Bawipa nih hin lut Kanaan ram lutter a siang hna lo i cu hmun ah cun an nunnak a liam ti kha kan hmuhmi si. Cucaah nihin ah dawmi unau hna, kan nunnak kan lamthluan vialte cungah hin Bawipa lunglawmhter, Bawipa a duhnak tuah, Bawipa nawlngaih hi a pakhatnak ah hin a biapi taktakmi lamthluan a si ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duhmi si. Cu ve bantukin Joshua le Kaleb Israel pawl cu Kanaan ram an phanh bantukin an phan an phan hnu ah kum zeimawzat a rauh hnu ah kum zeimawzat a vun rauh tikah Israel pawl nih Bawipa siangpahrang kan duh an ti. Bawipa siangpahrang kan duh, siangpahrang kan pe an ti. Cu tikah Bawipa nih ka profet nih an hruai hna lai tiah a ti ko hna nain an duh lo. An duh bantukin Israel nih an duh bantukin siangpahrang a pek hna i Saul a pek hna. Amah le duhmi te an i thim i Saul a pek hna ti kha kan hmuhmi si. Atu nak kan vun chim lai i Saul kong cu chim ka timi kha a si lo caah Saul nih a vun hruai hna bantuk a vun hruai hna tikah Saul nih a vun hruai hna tikah Saul siangpahrang nih Bawipa lung a lawmhter nakin Bawipa lung a lawmhter lo deuh tikah Bawipa lung lawmhter lo Bawipa lungton loin a um tikah cun a pennak cu chikkhat te ah a tlau ṭhan ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ah chim ka duhmi cu dawmi unau hna, Kan nunnak ah hin Bawipa nih thlaw a kan chuahmi, Bawipa nih a kan pekmi, Bawipa nih a kan pekmi kan chaw le kan va in siseh, kan fimthiamnak kan thiti khawhnak vialte hi kanmah ta a si lo i Bawipa ta a si caah cu Bawipa a ta a simi nih in Bawipa a lung kan lawmhter lo ahcun nihin ah kan ngeihmi chaw vialte hi chikkhat ca te lawng a si ko ti kha hika zawn zong ah hin vun langhter ka duhmi si. A hnu ah Bawipa nih amah duhmi te Israel hruaitu ah David a vun thim i David a vun thim. David i siangpahrang a vun kaih tikah Joshua le Moses te nih Canaan ram an phanh hnu ah tlawmpal ah, cucu profet chan si i tlawmpal ah Tlangbawi Eli timi nih Bawipa lung a lawmhter lo tikah, Bawipa duhning tein rian a ṭuan lo tikah, Bawipa nih rian a khimhmi tlangbawi a si ko nain Bawipa duhning te le Bawipa a duhning tein a um lo tikah Bawipa nih a hruimi hna a hruinak hna Israel pawl a umpinak hna biakam kuang kha Palestine ram ah a phan. Palestine ram kut chungah ral kut chungah a phan tikah a hnu ah cu te cu David siangpahrang a vun kai hnu ah, David nih siangpahrang Israel pawl a vun hruai hna hnu ah cu biakam kuang cu lak aa tip. Biakam kuang cu lak aa tip bantukin cu Palestine mi nih Tlangbawi Eli nih Bawipa lung a lawmhter lo ruangah cu biakam kuang cu Palestine mi nih an kalpi i an ram ah an chiah. An ram ah an chiah tikah Palestine mi cu kan theih bantukin Bawipa aa bochan lomi milem a biami an si tikah cu biakam kuang cu milem an biakmi Pathian hmai ah an chiah. Zanṭim ah zan khua a vun dei tikah a hnu ah cu milem cu a kuai dih. A kuai dih tikah hi kan milem kan biakmi kan Pathian a kuaiteltu hi hi biakam kuang hi a si caah hi biakam kuang hi va hlawt u an ti. Cu tikah anmah Palestine ralkap pawl nih cu biakam kuang cu an hlonh. Ramri lei ah an va hlonh tikah cuka Obededom timi kut chungah a phan. Obededom timi kut chungah a phan i cu tikah cu biakam kuang cu amah inn ah a phanh tikah Bawipa nih thlaw a chuah thluahmah. Mah innchungkhar cu Bawipa nih thlaw a chuah thluahmah. Cu tikah David nih a vun theih i cu biakam kuang cu Farasi mi nih an hlawn timi a vun theih tikah David nih cu biakam kuang cu ka ralkap hna he ka lak lai. Zeiruangah tiah cun kan pupa hna nih Izipt ram i an rak um lio i Kanaan ram hi ram Bawipa nih kamhmi ram i an lut lai ah cu biakam kuang cu Jordan tiva a tampitu hna Israel miphun kan pupa hna a hruaitu hna a si caah cu biakam kuang cu ka lak lai tiah a ti i a ralkap hna he an va kal i cu biakam kuang cu an lak. An lak i Jerusalem khua chungah an rak lutpi. Jerusalem khua cu an lutpi tiah David nih Bawipa a thangṭhat i kum zeimawzah dah Bawipa nih a kan kaltak cang, Bawipa mi hmai a tlang ti lo, hi Jerusalem ah Bawipa um ti lo tiah ngaihchia ṭah ai hram in kan rak um nain atu cu Bawipa kan sinah um ṭhan cang caah, Bawipa kan chungah a lawmh caah, Bawipa kan sinah um ṭhan um ṭhan cang. Israel ram ah Jerusalem ram ah Bawipa mithmai a tlang ṭhan cang tiah a ti i raithuinak a tuah i Bawipa cu fakpi in David nih a thangṭhat ti kha kan hmuhmi a si. Cu a thangṭhatnak ah a chaw angki siangpahrang angki sinak zong a phuai. Cu mihrut bantukin Bawipa kha a thangṭhat. Cu tikah Michael nih David kha a sui. A sui tikah Israel siangpahrang pakhat zong na lo lo tiah fakpi a vun sui tikah David nih a vun timi cu Bawipa nih lam a kan hruainak, Bawipa nih a kan umpinak, kum zeimawzah cu Bawipa nih a kan kaltak cang tiah ngaihchia le ṭah hram kan rak um. Sihmanhsehlaw atu cu Bawipa nih a kan umpi ṭhan. Hi Jerusalem ah hin Bawipa um ṭhan cang caah Bawipa hi nakin fak deuh in ka thangṭhat chinchin lai tiah a vun ti tikah cu a lungput le cu Bawipa a thangṭhatnak vialte kha Bawipa nih a vun hmuh tikah Bawi David cungah Bawipa a lung aa lawm ti kha kan hmuhmi a si. Cu tikah Bawipa lung aa lawm tikah zan ah Pathian nih David cu a chawnh i biakam chiatser in biakamnak a tuah i, Maw David, na cungah kaa lawm, Cucaah cun nang cu nihin thawkin na pennak vialte cu na tesin fapa tiang na pennak cu zei bantuk ral na na tei kho ti lai lo. Na ka na sinah biakamnak ka, ka tuah cang. Nang cu zei bantuk minung hmanh nih an tei kho lai lo. Nang cu a zungzal in keimah nih kan umpi lai i a zungzal in teinak kan pek lai. Nangmah sin zeitik hmanh a dang ah ka ṭhial ti lai lo tiah David sinah bia a kam i a timi cu nang cu ka duhmi minung na si ka duhmi a tuahtu na si caah ka lungthin a kengtu David na si tiah a ti i Bawipa nih David cu thlaw a chuah ti kha kan hmuhmi a si. Bawipa nih David cungah lung a lawmh tikah a pennak vialte cungah Bawipa nih lam a hruai. Cu tikah David cu nihin tiang philh khawh lomi siangpahrang ah a cang ti kha kan hmuhmi a si. Cucaan hin a chim ka duhmi cu David nih Bawipa um Bawipa nih David umpinak, Bawipa nih David lam a hruainak, Bawipa nih David a kilvennak le Bawipa nih David cungah biakamnak a selnak cu David nih Bawipa duhning tein a nun caah a si. David nih Bawipa a bochan caah a si. David nih Bawipa kha a lungthin dihlak in a thangṭhat tikah Bawipa cu David cungah aa lawm. Bawipa nih David cungah aa lawm tikah David lamthluan vialte cu Bawipa nih lam a hruai ti kha hika zawn ah pahnihnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah dawmi unau hna, kan lamthluan ah hin a pakhat kan chim bantukin Joshua le Kaleb nih cun Bawipa kha a duhnak tuah kha a hmasa bik ah an i timh. Bawipa a lunglawmhter kha a hmasa bik ah an i timhmi a si. David zong nih Bawipa kha lawmhter i Bawipa duhnak tuah i Bawipa thangṭhat kha David zong nih a tuah tikah David cung zongah Bawipa a lawm. David cung i Bawipa a lawmh tikah cun David pennak vialte chungah Bawipa nih thluachuah in lam a hruai ko, teinak in lam a hruai ko, himnak in lam a hruai ko ti kha ka hmuhmi a si. Cucaah dawtmi non nihin ni ah chim ka duhmi cu kan nunnak ah hin Bawipa a lawmhtermi thil hi zeidah a si, zei bantuk nih dah Bawipa lung a lawmhter timi hi ruat bu tein nihin ah kan doh cuahmahmi kan kan hlan cuahmahmi thlarau ram ah hin kan taksa ram ah hin Bawipa a duhnak tuah hi nang le kei nih biatak tein ruat hna u sih. Zei bantuk nih dah Bawipa hi lung a lawmhter i zei bantuk nih dah Bawipa hi lung a lawmhter i Bawipa nih zei bantuk dah thil a duh timi cu nihin ah hika kan chim bantukin Bawipa lung a lawmhtermi cu amah duhning te nun i amah sunparnak lianhngannak pek kha a si ti kha a pahnihnak ah kan hmuhmi a si. Cu ve bantuk Bawipa nih a kamh bantukin David Pathian nih David cu a timi cu na techin fapar tiang ka pennak hi ka fehter lai tiah a ti bantukin a hnu ah David a vun tar tikah a thih lai te ah a siangpahrang sinak cu fapa a ngeihmi Solomon sinah a pek. Solomon sinah a vun pek tikah David pennak, David siangpahrang uknak, Israel pennak vialte cu fapa a ngeihmi Solomon kut ah a vun chanh tikah Solomon nih ka pa nih pennak le uknak siangpahrang sinak hi a ka pek tiah a ti bakin Solomon nih zeidah a tuah tiah cun Bawipa sinah raithawinak a tuah. Zeidang thil vialte nak i Solomon nih a tuah hmasa bikmi cu Bawipa sinah raithawinak tuah kha a si. Cu tikah Bawipa sinah raithawinak a tuah tikah zan ah Bawipa nih a chawnh i a mang ah a chawnh i Solomon na tuahsernak nih ka lung a tling. Cucaah cun zeidah na duh, zeidah kan tuahpiak lai tiah Solomon cu Bawipa nih zan ah a hal tikah Solomon nih a timi cu Bawipa, kei cu ka pa David kha na dawt i ka pa David cung i biakamnak na ser bantukin cu biakamnak na sermi cu kei na salpa sinah na tlinter caah cun kei cu mi ngakchia memente ka si. Hi na mi hna mifim mithiam hna, hi na mi hna na hruaimi hna miphun, na kilvemi hna miphun hi a hrui kho ding zong ka si lo. Kei cu ngakchia ka si, zeihmah a thei lomi ka si. Cucaah hi miphun nangmah nih na thimmi hna miphun, nangmah nih na umpimi hna miphun ka hruai khawhnak ding caah Bawipa, hi miphun hna caah thil a chia le a ṭha thleidan khawhnak rak ka pe law tiah a ti. Cu bia cu Pathian nih a vun theih tikah David, sorry, Solomon cungah Bawipa a lung a lawm tuk. Solomon, rumnak na ka hal lo, nangmah minthannak zong na ka hal lo, ral tei khawhnak zong na ka hal lo, nangmah caah pakhat hmanh na ka hal lo. Na ka halmi cu ka mi hna caah hi ka thimmi hna minung ca na ka hal caah Solomon na cungah ka lung a tling tuk. Na ka halmi cu biakamnak ka fehter i na ka halmi cu kan pek lai. Cu lawng si loin rumnak zong kan chamh chih lai tiah a ti i Solomon cu cu thawk in vawlei cungah a fim bikmi, vawlei cungah a rum bikmi siangpahrang ah a cang ti kha ka hmuhmi a si. Hika zong ah vun chim ka duhmi cu David sorry Solomon nih Bawipa nih zeidah na duh ka hal tuah tiah a ti tikah Solomon nih amah ca thi pakhat hmanh a hal lo. Bawipa ca tu ah a hal. Solomon nih vawlei chawva zong a hal lo. Solomon nih rumnak le fimnak zong a hal lo. A halmi cu na mi hna ka uk khawhnak hna ding caah hi na mi hna hi ka hruai khawhnak hna ding caah thil a chia le a ṭha thleidan khawhnak lungte kha thinlung te kha rak ka pe law ti. Cu te nih cun Bawipa lung a lawmhter ti kha ka hmuhmi a si. Cucaah David Solomon nih a pa dirhmun ah a vun dir i siangpahrang a vun si bakin a tuahmi cu a Bawipa thangṭhat kha a si. Bawipa sinah raithuinak pek kha a si. Culawng si loin Bawipa duhnak kha a pakhatnak ah a thim ti kha ka hmuhmi a si. Nihin ka chim tawn, nihin ni ah kan i cio. Bawipa nih zeidah na duh tiah kan hal sehlaw kan duhmi a tam lai ning hi chimh kan chimh dih kho lai lo dah ka ti. Kan duhmi le kan chimh hnga ding a tam hnga dingmi a tam hnga ding ning hi khuaruahhar si lai. Sihmanhsehlaw Solomon nih cun pakhat hmanh a hal lo. Pakhat te mah a hal lo. Bawipa na mi hna ka hruai khawhnak hna ding caah a chia a ṭha thleidan khawhnak lungthin te kha ka herh ee ti. Cucaah cu dawmi unau hna ka chimh ka duhmi cu nifatin te kan nunnak kan lamthluan vialte cungah hin Bawipa kha number one ah kan chia i amah tu amah duhnak kha pakhatnak ah kan kawl i amah duhnak chungah kan nunnak kan nun ahcun kan sining vialte kha amah ah pakhatnak kan chia ahcun Bawipa nih kan lamthluan vialte hi amah nih a kan hruai ko lai. Lungretheihnak chungah, zawtfahnak chungah, harsatnak chungah Bawipa nih hin lam a kan hruai ko lai ti hi vun chim ka duhmi si. Jesuh Khrih zei a ti? Pathian pennak le Pathian zeidah a duh timi kha kawl hmasa law ti. Zeidang thil vialte cu chamhchih nan si lai a ti. Cucaah cun dawtmi unau hna, kan nunnak kan lamthluan vialte cungah hin hlawhtlinnak le khuaung pemnak le hnangam daihnak chungah kan lut khawhnak ding caah cun Bawipa duhnak tuah kha a pakhatnak ah a biapi hmasa ti kha hika zawn ah hin chim ka duhmi si. Cucaah dawtmi le nau hna, nifatin te kan nunnak kan lamthluan vialte cungah hin Bawipa a duhnak kha pakhatnak ah kawl hna u si law Bawipa a duhnak kha pakhatnak ah zoh hna u si law kanmah minung duhnak kha si lo i amah duhnak kha theih in amah duhnak chungah kan nunnak kan sining kha kan hruai ahcun kan lamthluan vialte hin Bawipa nih ṭuanvo a kan lak ve ko lai i Bawipa nih lam a kan hruai ko lai. Cucaah cun dawtnak nifatin te kan nunnak a pakhatnak a biapi bikmi cu Bawipa duhnak tuah kha Bawipa a lunglawmhter kha nihin ah a herh bikmi le kan Khrihfa nun ah a biapi bikmi a si ti kha hika zawn ah hin vun sawm kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi kan dihlak cungah Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh.